Mwana maya ose emanye Jumatatu kurwa igase kaunti ya Kisii abarimu abanne b'ekisukuru ase kaunti sane mo imejorogongo rwa Nyanza nigo baomerana ase getike rya Gusii stadium asomo yigabwa matuka 5 nilimo oyura kolekana nseme yikonyara gukwana mange kerobo igo bagendete kumulekera amangana a CBC abarimu abono nigo barachiko kwanira nene emeroberio barabe bakubeka ensemo yokoneke bunango ikirania bare omuroberio o CBC anena se junior secondary school irikoine kiabuna baro kiwango nyora bari kisemi asenchira ere yobororo muri kyoito Josephat Amisi no roboti urwaso bwikirano bono nigo omusangirikano omonene bwoko bareta amo abarimu abanene b'ekisukuru kye primary imeyorogongo rwa Nyanza onyara koboko guchaka litukolya lero tige chikosoli kya Gusii stadium ebara gisemi chito njiri buyamona lakini rende twatemire buna abarimu abanene ba Gusii na kolenta abantu baitamo na kolenta abantu baito ase rogongo rwa Gusii sira deba se wiki ye ogokire ase ngencho twari mukutano monene onyorise nuturasa abamento barai awao bagutworokere turengana kitokubwatirana mono sebchitu asense itu ya Nyanza na ada asense itu ya Kenya igende nenda kwane twarorire ukubwatirana konne kurwa se abarai bonspi twachiramo twabwatiranire ona abageni bachira agokire sana ekarabato nyotoramo anto okolera siamo ekerenga ekenene ke umusangirikano yoranyara kobokera matuka 5 nogo kwanera amakongu abarimu abanene banyare ko bagwetera anena kwene kiabuna omuroberio junior secondary school nyare ko bogwikirana etimu yo musangirikano we ukeno kuligeria mangana JSS mono kisemi cha kamentu ase primary yara primary yetu amentu class ya kemo ya kianda anene mambi na mangana na raitora kwanera mono asenge njoko bendo mwana yo toge to kuchesesi egente kana mono tuligere tina mangana ikisemi cyabana ba junior secondary iye korekana kobenko mwaso ukwana lakini ekereto ko yakora ntuna bari turojinga sa utubwatsiri na serikali yatubwatsiri turojinga twa sukire itambukire binge nonye nabo abatenya oboigoni go bakera barimu abanene biamono aseri bagabanyare ko bakoira na kweneke abanyare ko bagoikirania omuroberio junior secondary school cyabo ao masomo ya JSS junior secondary walimu wakuu wa shule za msingi wanaweza kutekeleza hiyo kazi kwa sababu kama wameweza kutimiza kwa hii miezi 3 ambao hakuwa na kitu nini tawashinda wakipatiwa pesa anene mono unatuanyorire curriculum yenganye ku junior secondary school y'abarimu baito barorekanire koba abakongu mono asoko yekerania gekogerageza buna yachagete nabo asoko report twanyorire abarimu baito baikeraneti nande borokire nga mbale equal to the task host kwere ndiye program in the primary schools and we shall perform exemplary well boigo abarimu abo nigo batabire omuroberio nigo chagete amona makongu kurende ko ikiraboniga kubwatera nabayiburi amona abarimu nabiga serikali omuroberio nyare ko bogo ikirana century bikiranu sechискuru nago tabanga challenges mono stokoro na from grassroots jiringa our parents need more sensation asa mangana ya CPC because they approach ya we which say CPC sometimes in about to go and kongwere but as time going by we are seeing that now we are overcoming most of the challenges because of sensitization to parents and other stakeholders that now we are coming together. CPC is becoming a possibility, not something different. Because of the combined efforts, the county government and national government, now that all of the multi-agents have come together, these things is going to be a possibility. And especially because through the asset association and owning this system, CPC, we have been able to overcome most of the challenges. Kuripoti rigata seni Ndizi TV kure county